Halo teman-teman, balik lagi di channel Dede Mobil. Nah teman-teman, hari ini saya dengan Dede akan mencari mainan yang hanyut teman-teman. Nah di video kemarin kan sudah ada tuh mainan yang hanyut ke bawah banjir teman-teman. Nah hari ini kita akan mencari sisa-sisanya teman-teman. Siapa tahu masih ada mainan yang hanyut teman-teman. Nah ini dia Dede teman-teman. Kita akan mengangkut mainan yang kita sudah dapat di sini nanti teman-teman. Ayo deh bawa truknya teman. Kita cari mainan yang hanyut. Nah teman-teman, kita akan mulai dari sini ya teman-teman. Wih teman-teman, ada pesawat teman-teman. Wih tadi tertimbun teman-teman. Tuh pesawatnya warna biru teman-teman. Tuh keren banget teman-teman. Ih keren banget ya teman-teman. Kita dapat di sini teman-teman. Tuh tadi tertimbun teman-teman. Kita akan taruh di truk Dede teman-teman. Kita akan lanjut lagi teman-teman. Siapa tahu masih ada teman-teman. Widih, itu lagi teman-teman. Wih ada lagi. Ada lagi teman-teman. Wow. Wih teman-teman, kepalanya masuk ke dalam teman-teman. Kita cabut ya. Wih keren banget teman-teman. Warna putih teman-teman pesawatnya. Keren banget ya teman-teman. Kita cuci dulu teman-teman. Tuh teman-teman, wih keren banget teman-teman, warna putih. Kita taruh dalam sini teman-teman. Ya udah teman-teman, kita ambil yang ini lagi teman-teman. Wih, jauh banget terdamparnya teman-teman, sampai ke dalam-dalam sini teman-teman. Wih keren banget teman-teman. Wih mobil lagi. Pesawatnya warna biru teman-teman. Tuh runcing lagi kepalanya teman-teman. Wih keren banget teman-teman. Tuh teman-teman keren banget ya. Tuh kita taruh sama temannya teman-teman. Tuh warna biru teman-teman. Wah ada sampah teman-teman. Siapa nih yang buang sampah sembarangan teman-teman? Ini harus jaga kebersihan ya teman-teman. Jadi buang dulu deh di tempat sampah deh. Ayo sana. Nah sekarang kita akan mencari lagi teman-teman. Tuh wih keren banget teman-teman. Ada lagi pesawat yang tadi kita dapat teman-teman, sama warnanya teman-teman. Kita cuci dulu teman-teman. Teman-teman warna putih, keren banget teman-teman. Ada corak merahnya. Ih keren banget teman-teman. Oh keren banget teman-teman. Kita taruh lagi sini teman-teman. Nah sekarang kita lanjut lagi teman-teman, cari pesawat teman-teman atau mobil yang terdampar teman-teman ya. Di sini teman-teman banyak banget teman-teman. Nah, itu lagi teman-teman. Wih, warna kuning teman-teman. Wih, di bawah jembatan teman-teman. Wih, keren banget teman-teman, warna kuning mobil-mobilannya. Mobil-mobilan terus dah. Pesawatnya teman-teman, keren banget teman-teman. Tuh. Wih. Tuh teman-teman, kita taruh lagi teman-teman. Kita cari-cari lagi teman-teman. Ayo teman-teman. Teman-teman. Banyak sampah teman-teman yang jatuh teman-teman. Wih, dapat pesawat warna merah teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Pesawatnya warna merah teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Udah ya, kita taruh lagi di sini teman-teman. Tuh, kita udah punya berapa nih? Tuh, 2, 3, 4, 5, 6 pesawat teman-teman. Kita cari lagi teman-teman ya. Kita cari lagi teman-teman. Hah? Ngapain? Wih teman-teman, sampai tersangkut di pohon teman-teman. Tadi di sini teman-teman, sampai tersangkut di pohon teman-teman. Keren banget teman-teman. Wih, sampai tersangkut di pohon pesawatnya teman-teman. Akhirnya habis terbang teman-teman pesawatnya, terus jatuh di pohon teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Wih, kita taruh di sini ya teman-teman. Syukur tadi Dede ada di situ teman-teman, jadi kita lihat teman-teman. Di mana lagi teman-teman? Kita lagi cek teman-teman, nggak ada. Teman-teman masih ada teman-teman, ternyata warna merah teman-teman. Widih keren banget teman-teman, warna merah pesawatnya teman-teman. Keren banget teman-teman. Widih keren banget ya teman-teman. Warna merah teman-teman pesawatnya teman-teman. Widih keren banget teman-teman. Kita taruh lagi teman-teman. Udah banyak kita dapat teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
ada 8 pesawat teman-teman kita dapat teman-teman. Dan kayaknya udah habis sih teman-teman, udah nggak ada lagi ya. Udah, mari kita review pesawat teman-teman. Ayo deh kita bawa. Nah ini dia teman-teman pesawatnya teman-teman. Kita review satu-satu teman-teman. Tuh ada warna putih, ada warna apa lagi? Warna merah teman-teman. Ini copot teman-teman, warna biru teman-teman tapi copot. Ini kita pasang dulu ya teman-teman. Kita lanjut lagi teman-teman. Tuh warna putih, warna kuning ada 2 teman-teman, dan warna biru juga ada 2 tapi satunya copot teman-teman. Nih udah terpasang nih sama dedek teman-teman tuh. Dan warna merah teman-teman, warna merahnya ada 2 teman-teman. Wih, banget teman-teman. Yaudah teman-teman, untuk kalian yang nonton videonya sampai selesai, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya teman-teman. Saya Gia Alfiansa dan Dede mengundurkan diri dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.